vamos a necesitar silicón líquido, pegamento blanco, escarcha si es que lo quieres hacer brillantes, colorantes, aceite de bebé, gel para el cabello o gel de ducha y talco. Y algo para que lo puedas mezclar. Vamos a echar el silicón acá en este vaso. Vamos a echar el silicón como les dijo Caro. Tiene que haber bastantito silicón y después le vamos a agregar pegamento blanco. Sí. Después le vamos a echar el gel de ducha y el gel para cabello. Si nada más tienes uno, le puedes agregar solo uno, por ejemplo el gel del cabello, que es más consistente. Yo le voy a echar de los dos, un poquito de cada uno. Vamos a agregarle gel. El de cabello, es el que vamos a agregar más porque es el que tiene consistencia de moco. Bastantito puedes agregar. Y vamos a revolver. Nos va a quedar una mezcla un poquito espumosa y ya se empieza a alisar el slime. Pero aún no está. Vamos a agregar más silicón y un poquito más de también pegamento. Por último, lo que vamos a agregar es aceite de bebé y talco. El talco es lo que nos va a dar la consistencia de slime, así como el aceite, que va a hacer que esto no esté pegajoso. Vamos a agregarle bastantito talco, de esta manera. Y ahí le vamos a agregar unas cuantas gotas de aceite de bebé. Aceite de bebé. Aquí lo tenemos, aceite de bebé. Y ahora solo queda remover y remover hasta que nos quede slime. Es revolver bastante. Le eché un poquito más de talco porque me quedó un poquito líquido. Es como tú vayas viendo que vaya quedando, le vas a ir agregando el slime. De ahí le voy a agregar la escarcha. No, es que me da miedo. El slime quedó como una telaraña. Wow.